gelap sikit ni. Okey, sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, bang, belum buka dah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para penonton yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufik Allah, kita saat ini sedang berada pada pertengahan bulan Ramadan atau masuk ke 10 yang kedua. Kalau tak salah hari ini hari yang ke-13 Ramadan. Mudah-mudahan sisa-sisa Ramadan kita dapat kita lalui dengan lancar dan dalam keadaan sihat walafiat. Pada pagi ini topik kita adalah tentang syarat syahadat risalah. Sebagaimana kita sama-sama maklum, semua agama dari langit diturunkan oleh Allah, prinsipnya dua saja, yaitu akidah dan syariat. Akidah menyangkut keimanan, syariat ini menyangkut amalan. Cuma bezanya, akidah yang dibawa oleh para rasul semuanya, sejak Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, dan seterusnya sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akidahnya satu, yaitu sembah Allah yang Maha Esa, jangan dia disekutukan. Bahagian itu namanya akidah. Tetapi cara mereka beribadat kepada Allah, sebab matlamat atau tujuan manusia dicipta oleh Allah agar mereka beribadat kepadanya. Sebagaimana kita sama-sama maklum, ayat 56 surat Az-Zariyat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak cipta manusia dan jin. Wa ma khalaqtul jinna wal insa, aku tidak mencipta jin dan manusia illa liya'budun, kecuali agar mereka beribadat padaku, patuh taat padaku. Berdasarkan ayat itu kita dapat tahu secara pasti tujuan kita dicipta oleh Allah ialah agar kita beribadat pada Allah. Hanya saja mentauhidkan Allah saja tak cukup. Beribadat pada Allah saja tidak cukup. Kalau pada masa yang sama kita beribadat tidak ikut cara Rasul. Itu sebabnya semua umat terdahulu, sejak dari Adam, Nuh, Ibrahim, seterusnya,
Semua mereka ada syariat, iaitu cara mereka beramal ibadat kepada Allah. Itu sebabnya semua umat terdahulu memiliki dua kalimah syahadat. Syahadat yang pertama sama, asyhadu an la ilaha illallah, aku bersaksi tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Tapi syahadat yang kedua, karena mereka beribadat pada Allah ikut cara yang diajar oleh Rasul masing-masing, mereka akan sebut, mereka akan mention nama Rasul mereka pada syahadat yang kedua. Sebagai contoh, asyhadu an la ilaha illallah, demikian diajar oleh Nabi Nuh kepada umatnya. Tapi umat Nabi Nuh mesti sebut nama Nabi Nuh pada syahadat yang kedua. Wa asyhadu anna Nuhan Rasulullah. Aku bersaksi sesungguhnya Nuh itu Rasul Allah. Bukan untuk kita, tapi untuk umat Nabi Nuh. 1000 tahun kemudian datang Nabi Ibrahim. Syahadat pertama mereka sama dengan syahadat umat Nabi Nuh. Asyhadu an la ilaha illallah. Aku bersaksi tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Sebab Tuhan yang disembah tetap Tuhan yang sama, yaitu Allah. Tetapi cara mereka bagi umat Nabi Nuh, bagi umat Nabi Ibrahim, mesti ikut cara yang Nabi Ibrahim ajar. Oleh sebab itu mereka perlu mention, perlu sebut nama Ibrahim pada syahadat yang kedua. Wa asyhadu anna Ibrahim Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Ismail Rasulullah. Demikian selanjutnya. Umat Nabi Musa, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Musa Rasulullah. Sekali lagi, itu syahadat bukan untuk kita ya. Kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di situlah rahasianya. Mengapa syarat pertama rukun Islam? Rukun Islam yang pertama, kita mengaku mesti Allah saja yang kita sembah, asyhadu an la ilaha illallah. Dan yang kedua, kita kena mention dan sebut nama Nabi Muhammad, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kita hanya menyembah Allah, tidak kita sekutukan dengan satu apapun juga. Dan yang kedua, cara kita menyembah Allah mesti ikut cara yang telah dibimbing, diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi, semua agama langit membawa dua kalimah syahadat. Ustaz ingin ulang balik ayat 38 dari surat Al-Baqarah. Yang Ustaz berkesimpulan, manusia, anak cucu Adam, bila tak faham tafsiran ayat itu, dia akan jadi insan yang tidak ada atau tidak tahu hala tuju. Kemana dia akan, apa yang patut dia lakukan dalam hidup. Kalau tak faham makna ayat tersebut. Ayat tersebut berbunyi, Qulna bitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun 'alaihim wala hum yahzanun. Terjemahannya, kami berfirman, kata Allah, turunlah kamu semua dari syurga ini ke bumi. Kamu semua, maksudnya Iblis, Adam dan Hawa. Sebab ketiga-tiga mereka telah berdosa. Dosa Iblis karena enggan sujud pada Adam. Dosa Adam dan Hawa karena melanggar larangan Allah, mendekati pokok larangan. Lalu apa kata Allah yang maha adil? Kelak pasti akan datang kepadamu petunjukku. Jadi makhluk insan asal daripada Adam dan Hawa. Jin pula itu dari makhluk Iblis.
atau jin, syaitan, itu jin, kedua-duanya mendapat janji dari Allah. Akan datang ke bumi nanti petunjukku, dan makna petunjuk menurut tafsiran Ahli Sunnah wal Jamaah adalah rasul demi rasul diutus oleh Allah atau diangkat, dan kitab demi kitab diturunkan ke bumi untuk dijadikan sebagai pedoman. Begitulah di zaman Nabi Musa, ada Taurat. Era Isa ada Taurat, ada Isa. Dan pada era akhir zaman ada Nabi Muhammad dan ada Al-Quran. Apa janji Allah? Faman tabi'a hudaya fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Bila mereka manusia atau jin ikut petunjukku, iaitu ikut Muhammad dan ikut Quran, mereka tidak perlu takut menghadapi masa depan mereka, dan mereka tidak perlu bersedih hati mengenang masa silam ketika di dunia. Okey, itu kita pernah jelaskan dengan panjang lebar dalam salah satu kuliah online kita. Nah, sekarang berbalik kepada persoalan. Setiap agama dari langit membawa dua kalimah syahadat. Pertama, akidah, yang kedua syariat. Itu sebabnya dua kalimah syahadat ini, syahadat pertama disebut dengan syahadat akidah. Syahadat kedua namanya syahadat syariat. Asyhadu an la ilaha illallah, syahadat akidah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, ini syahadat syariat. Nah, sebagaimana kita telah jelaskan, beberapa hari yang lalu, kalimat tauhid la ilaha illallah ada rukun dan syaratnya. Demikian juga rupanya syahadat risalah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah juga ada syaratnya, ada rukunnya. Kalimat tauhid rukunnya ada dua, nafi dan isbat. Kalimat tauhid la ilaha illallah ada 7 syarat. Untuk syahadat risalah pula ada 4 syaratnya. Atau dengan istilah lain ada 4 rukunnya. Para ulama selalu menggunakan istilah apakah dengan istilah rukun atau syarat. Untuk syahadat risalah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah ada 4. Okey, sekarang kita mula bincang 4 syarat atau 4 rukun syahadat risalah. Syahadat iaitu pengakuan kita, asyhadu, aku bersaksi. Naunnya syahadat, penyaksian. Pertama sekali, rukun atau syarat wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah adalah yang pertama, tasdiquhu fi kulli ma akhbara bihi. Tasdiquhu fi kulli ma akhbara bihi. Bagi jemaah yang ada kitab Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 1, boleh lihat muka surat 61. Halaman 61. Pembahasan kita sampai halaman 68. 7 atau 8 halaman. Pembahasan pagi ini insya-Allah. Syarat atau rukun kalimat syahadat atau syahadat risalah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah adalah tasdiquhu fi kulli ma akhbara bihi. Yaitu membenarkan segala perkhabaran yang datang dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tasdiq. Tasdiq dari perkataan membenarkan.
Semalam kita sudah bahas tafsir ayat terakhir dari surat Al-Kahfi, yaitu ayat 110. Kita ada sebut semalam bahawa Allah Subhanahu Wa Taala suruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan pada umatnya, terutama bagi mereka yang kafir, yang ingkar, tak percaya kepada Nabi Muhammad. Sebab orang-orang kafir mendakwa kalau Muhammad itu memang Rasulullah, utusan Allah, mengapa Allah tidak angkat dari kalangan malaikat? Malaikat. Semalam kita dah jelas mengapa Rasulullah untuk membimbing manusia juga adalah manusia. Sebab malaikat makhluk gaib, macam mana hendak dijadikan sebagai pedoman atau role model? Dia tidak kahwin, dia tidak makan, tidak minum, dan lain-lain. Itu sebabnya Rasul untuk membimbing manusia juga adalah manusia. Apa kata Allah? Qul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya. Katakan, hai Muhammad, kepada umatmu, terutama yang ingkar, aku adalah manusia biasa, seperti kamu, mislukum. Hanya saja kepadaku diturunkan wahyu. Di sini pembeza kita dengan para rasul atau para nabi. Oleh sebab itu, karena semua ucapan nabi adalah wahyu, sesuai dengan ayat 3 dan 4 dari surat An-Najmi, وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. Tidaklah Nabi Muhammad itu bercakap berdasarkan hawa nafsunya, tapi semua ucapan baginda adalah wahyu. Atas sebab itu, segala ucapan baginda kita wajib, mesti membenarkan. Sebab semua nabi, termasuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka adalah maksum, tak pernah salah, tak pernah silap, tak pernah keliru. Itu sebabnya kata imam kita, Imam Asy-Syafi'i, bila pendapat aku bercanggah atau bertentangan dengan hadis Nabi yang sahih, maka campak olehmu pendapatku ke tembok dan ambil hadis Nabi yang sahih. Lihat, secara tersirat, imam kita, Imam Asy-Syafi'i pun mengakui bahawa beliau tidak maksum. Yang maksum hanya Rasulullah. Komen Imam Malik ketika berada di samping kuburan Nabi. Apa kata Imam Malik? Semua pendapat manusia kita boleh terima, boleh tolak, kecuali manusia yang ada dalam kuburan ini, sambil menunjuk kuburan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Diriwayatkan bahawa Imam Malik adalah Imam Madinah, hidup di kota Madinah. Luar biasa penghormatannya terhadap baginda. Diriwayatkan bahawa Imam Malik bila berjalan-jalan di Madinah, beliau tidak pakai slipper, beliau tidak pakai kasut. Ketika ditanya, mengapa Tuan Syekh berjalan ke mana-mana tanpa slipper, tanpa kasut, tanpa sendal? Jawab beliau singkat, aku merasa tidak patut, tidak wajar memakai kasut, sedangkan jenazah yang paling istimewa ditanam di bumi ini, di bumi Madinah. Allahu akbar. Itu sebabnya mengapa Abu Bakar As-Siddiq, As-Siddiq bukan nama beliau, itu gelaran. Karena baginda begitu balik dari Isra' dan Mi'raj, orang pertama yang membenarkan bahawa baginda telah melalui Isra' dan Mi'raj dalam jarak yang begitu jauh, hanya ditempuh oleh baginda bermula dari selepas Isya', sebelum subuh sudah balik ke Mekah.
kurang dari setengah malam. Hanya setengah malam saja perjalanan Nabi. Hanya setengah malam saja perjalanan Nabi. Bukan saja dari Mekah ke Palestin, malah dari Palestin naik ke langit. Langit pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh. Malah naik lebih tinggi lagi di atas Sidratul Muntaha. Sehingga malaikat pengiring, malaikat Jibril pun tidak mampu untuk naik ke tempat yang lebih tinggi. Tapi baginda naik ke tempat yang lebih tinggi. Itu semua berlaku antara Isyak dengan subuh. Padahal di zaman itu, perjalanan dari Mekah ke Palestin saja memerlukan 2 minggu naik unta yang paling kencang. Kalau pergi 2 minggu, balik 2 minggu, maknanya untuk jarak Mekah Palestin, Palestin Mekah saja dah 1 bulan. Ini belum lagi naik ke atas untuk Mi'raj. Namun demikian, Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu percaya saja. Ini namanya At-Tasdiq. Itu sebabnya beliau mendapat gelaran Abu Bakar As-Siddiq. Begitu juga gelaran untuk anak beliau, isteri kesayangan Rasulullah Aisyah, juga mendapat gelaran Aisyah As-Siddiqah. Abu Bakar As-Siddiq, Abu Bakar seorang lelaki yang membenarkan apa saja yang datang dari baginda, sedangkan Aisyah wanita yang membenarkan apa saja yang datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya kalau hari Ahad yang lalu kita telah tafsirkan makna Siratal Mustaqim. Di antara tafsir Siratal Mustaqim ialah mereka yang mengikuti orang-orang yang telah Allah beri mereka nikmat. Siapa mereka? 4 kelompok. As-Siddiqin, An-Nabiyyin, Was-Siddiqin, Was-Syuhada, Was-Salihin. Mereka adalah nabi-nabi. Yang keduanya Siddiq. Yang ketiganya syuhada, orang-orang yang mati syahid. Yang keempat orang-orang saleh. Kata ulama tafsir, disebut Siddiqin setelah Nabiin. Maknanya setelah derajat kenabian, Siddiq ini adalah derajat yang paling tinggi dari semua setelah derajat Nabi. Itu sebabnya dalam senarai 10 orang yang garanti masuk syurga, Abu Bakar Siddiq nomor 1. Baru kemudian Umar, Uthman dan Ali yang digolongkan sebagai syuhada. Itu sebabnya barang siapa yang tidak percaya dengan hadis Nabi yang sahih, rosak syahadat risalah mereka. Golongan anti hadis, golongan liberal yang memahami Quran dengan akal semata, tidak berpandukan kepada tafsiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita bimbang. Akidah mereka jadi rosak. Bila syahadat risalah rosak, maknanya rosak pula lah 2 kalimah syahadat. Sebab syarat untuk memeluk Islam mesti 2 kalimah syahadat, bukan 1 kalimah syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah. Oh, kalau mengaku Allah Tuhan yang berhak disembah, orang Yahudi, Nasrani, semua orang non-Muslim pun percaya Allah mesti disembah. Hanya saja bezanya dengan kita, mereka selain menyembah Allah juga menyembah selain Allah. Menyembah Isa, orang Kristian. Menyembah Uzair, orang Yahudi. Menyembah malaikat, menyembah berhala, menyembah api bagi orang Majusi. Itu sebabnya mereka dikatakan kafir. Lebih-lebih lagi mereka tidak iktiraf Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rasul. Oleh sebab itu, walaupun mengaku Allah Tuhan mereka yang mencipta mereka, mengadakan segala-gala hajat dan keperluan mereka, tetapi andai kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak diakui, belum Islam lagi mereka. Dan sebabnya rukun Islam yang pertama mengucap bukan 1 tapi 2 kalimah syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah
wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu sebabnya mengapa salat, puasa, zakat, haji, keempat-empat ibadat ini berada di bawah dua kalimah syahadat. Apa sebab? Sebab kamu beribadat mesti lillahi ta'ala, itu kehendak asyhadu an la ilaha illallah. Syarat kedua, agar semua ibadat kita diterima, kita mesti beribadat ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan lupa, esok kita akan bawa satu lagi ilmu apa maksud mengikuti Rasulullah, yang dipanggil dengan ittiba' atau al-mutaba'ah. Mengikut Rasulullah itu ada berapa jenis? Esok kita akan jelaskan. Ada 6 jenis. Okey. Jadi berbalik kepada persoalan. Syarat syahadat risalah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah yang pertama, tasdiquhu fi kulli ma akhbara bihi. Kita kena benarkan saja apa yang baginda telah khabarkan. Walaupun menurut akal kita tidak logik, tidak rasional. Jangankan pergi dari Mekah ke Palestin, Palestin naik ke langit. Zaman itu, bila ada orang yang mengatakan aluminium atau besi boleh terbang, barangkali orang tersebut dikatakan gila. Sekarang sudah menjadi realiti. Kapal terbang, besi yang begitu berat boleh terbang. Zaman itu barangkali, kalau dikatakan bahwa besi boleh timbul, mungkin dikatakan majnun. Anta majnun, kamu gila. Tapi sekarang, kapal-kapal tanker sebesar pulau boleh terapung di atas lautan. Itu sebabnya sikap para sahabat dulu, mereka membenarkan saja apa yang Nabi cakap, apa yang Nabi ucap. Nabi pernah menyebut, bila dekat kiamat nanti, kata Nabi, kamu akan dapat makan buah-buahan yang ditanam di Dimashq, ibu kota Syria. Kamu orang Madinah dapat makan buah-buahan yang ditanam di Damsyik. Padahal perjalanan unta 2 minggu. Dimashq dekat Palestin, Syam. Tapi hari ini sudah tidak heran lagi. Dengan kapal terbang 2 jam dah sampai dari Damsyik ke Madinah. Turun transit di Damsyik, beli buah-buahan, kemudian 2 jam kemudian sampai di Madinah. Jadi ranumnya, segarnya, freshnya sudah tidak mengherankan lagi. Apalagi hari ini ada peti ais, ada ice box. Namun demikian para sahabat tak pernah mendustakan apa yang Nabi cakap. Sekali lagi, kata Nabi bila dekat kiamat, kata Nabi lagi, di bawah bumi ini ada air. Non, di bawah air sana ada api. Menurut logiknya, api padam dengan air. Tapi Nabi sebut, di bawah tanah ini ada air. Di bawah air sana ada api. Bagi kita hari ini, sudah tidak heran lagi, terutama orang Malaysia, bila lalu di pesisir Terengganu akan nampak dari laut keluar api, karena ada petrol di bawahnya. Itu sebabnya bila kita lihat tafsir surat Al-Fil, tarmihim bihijaratim min sijil
burung ababil melempar tentera bergajah yang dibawa oleh burung ababil. Satu di paruhnya, dua dipegangnya dengan kakinya, hanya sebesar kacang tanah saja. Jadi hancur macam peluru, macam pelor, macam peluru. Bila terkena saja batu tersebut, langsung macam peluru tembus sampai ke bawah. Nah, bila ditanya dari mana batu itu diambil oleh burung, burung tersebut bukan datang dari langit, tapi burung tersebut ababil muncul dari dasar laut. Ini memperkuatkan lagi makna di lautan sana, di bawah sana ada api. Zaman itu ketika baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam menyebut, walaupun belum ditemukan sebagaimana hari ini, mereka tidak pernah mendustakan. Ini yang dimaksudkan dengan tasdiquhu fi kulli ma akhbara bihi. Mereka membenarkan saja segala yang datang dari Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya kalau Nabi menyebut tidak ada satu pun penyakit yang turun dari langit kecuali bersamanya turun pula obat. Kecuali mati. Mati saja tidak ada obatnya. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Bila ajal tiba, kematian, dia tidak boleh diundurkan atau dimajukan walau sesaat. Yang itu tidak ada obat. Tapi semua penyakit ada obat. Termasuk wabak yang kita alami saat ini. Ada obat, jangan kata tidak ada obat. Hanya saja obatnya belum ditemui, bukan tak ada. Ada. Berapa banyak? 10-20 tahun yang lalu ada penyakit-penyakit yang belum ditemui obatnya, tapi hari ini sudah ditemui. Pokoknya apa saja yang dikatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, percaya saja. Ikutilah jejak langkah Abu Bakar As-Siddiq. Jangan terlalu gunakan logik sebagaimana dakwaan golongan Mu'tazilah yang lebih dahulukan akal daripada nas Quran dan sunnah Nabi. Mu'tazilah inilah yang nama barunya liberal. Atau golongan yang disebut dengan golongan moden. Tidak. Bila bercakap dengan agama, kita mesti patuh dengan apa kata Allah dan apa kata Rasul, sebab ucapan-ucapan itu tidak pernah bercanggah dengan akal pada hakikatnya. Baik, kita berpindah kepada syarat yang kedua. Syarat yang kedua ialah ta'atuhu fi kulli ma amara bihi. Taati saja Rasul terhadap apa saja yang baginda suruh. Taati saja. Taat maknanya patuhi saja. Jangan bangkang. Kalau Nabi cakap begitu, begitulah. Ta'atuhu fi kulli ma amara bihi. Taati saja apa yang Nabi suruh. Nabi suruh salat, Nabi suruh puasa, Nabi suruh umrah, Nabi suruh zakat, Nabi suruh naik haji bila mampu, Nabi suruh tutup aurat, batas-batas aurat wanita begini. Jangan pula dibalas, oh itu untuk orang Arab, karena di sana panas, di sana banyak debu. Sebagaimana pandangan-pandangan orang-orang yang liberal. Orang yang punya pandangan macam itu tak akan selamat. Sudahlah di dunia akan dicemoh, di akhirat akan diazab.
setiap auratnya dilihat oleh orang-orang laki-laki yang bukan mahramnya, semuanya dia kena tanggung dosa. Ini maksudnya, taati saja apa yang Nabi suruh. Nah, kita sambung dengan yang ketiga sekali, sebab dia berkaitan. Yang ketiga, walijtinabu manaha anhu wa zajar. Yang ketiga, jauhi saja apa yang baginda larang. Jauhi saja apa yang baginda tegah. Ustaz jelaskan sekaligus 2 dan 3 ini, sebab dalam bahasa Arab, taat itu ada 2. At-ta'atu fil islami naw'an. Taat dalam istilah Islam ada 2. Fi'lun wa tarkun. Fi'lun wa tarkun. Fi'il maknanya buat, tarkun tinggalkan. Bila jika kita buat, kita dikatakan taat pada Rasul. Bila jika kita buat sesuatu, kita dikatakan taat pada Allah dan Rasul. Bila yang kita buat itu apa yang Allah dan Rasul suruh. Dan bila jika kita tinggalkan sesuatu, kita juga dikatakan taat Allah dan Rasul. Jika yang kita tinggalkan itu apa yang dilarang oleh Allah dan apa yang dilarang oleh Rasul. Ini makna taat itu ada 2. Buat suruhan, jauhi larangan. Itu sebabnya seseorang yang apabila rajin salat, puasa, umrah berkali-kali, haji berkali-kali, tapi pada masa yang sama tetap rasuah. Anak rajin salat, puasa, baca Quran, tapi meninggi suara pada mak bapa, itu sangat dilarang oleh Allah. Tak sempurna ketaatan anak tersebut. Tak sempurna orang tersebut. Salat, puasa, zakat, haji, umrah, tapi tetap mendedahkan aurat di khalayak ramai. Padahal mendedahkan aurat itu dilarang. Suruhan buat, larangan tidak ditinggalkan. Tak sempurna Islamnya. Jadi syarat yang kedua, wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Buat apa yang Nabi suruh, jauhi apa yang Nabi larang, baru dinamakan taat yang hakiki. Hanya saja sebagai tambahan, yang namanya dosa atau maksiat itu dalam Islam, bila kita langgar larangan Allah sajakah? Ustaz ulang. Yang namanya maksiat, yang namanya dosa, dia terbatas kepada kita langgar larangan Allah dan Rasul sajakah? Atau juga termasuk kita tidak laksanakan perintah Allah dan Rasul? Jawabnya dua-dua. Bukan saja berzina, minum arak, berjudi itu dosa sebab datangnya dalam bentuk larangan. Jangan berjudi, jangan berzina, jangan minum arak. Betul? Tapi juga adalah dosa. Allah suruh salat, kita tak salat. Allah suruh tutup aurat, kita tutup aurat. Allah suruh keluarkan zakat bila cukup haul dan nisab, kita tak keluarkan zakat. Itu juga adalah dosa. Jangan batasi yang namanya maksiat atau dosa itu hanya terbatas karena kita melanggar larangan-larangan Allah. Juga adalah dosa
bila kita tidak buat suruhan Allah dan suruhan Rasul. Malahan, jangan terkejut. Jangan kaget. Kalau ustaz katakan, tidak buat suruhan Allah, tidak buat suruhan Rasul, dosanya adalah lebih besar daripada melanggar larangan Allah dan Rasul. Saya tidak katakan melanggar larangan Allah dan Rasul itu tidak dosa. Dosa. Cuma bila kita bandingkan, kita compare, mana lebih besar dosa? Tidak buat suruhan ke atau langgar larangan? Contoh, mana besar dosanya? Minum arak ke atau tidak salat? Jawabnya tidak salat, dosanya lebih besar dari minum arak. Sekali lagi, ustaz tidak bermaksud minum arak itu halal. Tetap dosa, cuma tidak compare saja. Sebab banyak persepsi masyarakat Islam tersalah dalam hal ini. Salah. Bila ditanya apa dalilnya, ustaz? Tadi kita ada sebut berdasarkan ayat 38 dari surat Al-Baqarah. Iblis, Adam dan Hawa diusir oleh Allah dari syurga turun ke bumi. Itu sebabnya jin dan manusia kedua-duanya adalah makhluk bumi. Malaikat makhluk langit. Mengapa Adam, Hawa dan Iblis diusir? Karena ketiga-tiganya telah buat dosa. Apa dosa Iblis? Tidak sujud pada Adam. Apa dosa Adam dan Hawa? Karena langgar larangan Allah. Bila ditanya, dosa siapa yang lebih besar antara dosa Iblis dengan dosa Adam dan Hawa? Kita jawab, dosa Iblis lebih besar dari dosa Adam dan Hawa. Mungkin ada yang tanya, bukankah itu suatu pernilaian yang ada unsur sentimen pada Iblis? Bukan. Kita katakan begitu kata para ulama, bukan pendapat ustaz. Kata para ulama, motif Iblis tidak mau sujud beza dengan motif Adam dan Hawa melanggar larangan. Motifnya berbeza. Allah SWT berfirman dalam Al-Quran menyebut tentang kerjanya Iblis. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Iblis setelah mendapat izin dari Allah, lalu datang menemui Adam dan Hawa dalam syurga, karena telah mendapat izin dari Allah. Sebab ketika dia dikutuk, dilaknat, dia minta dua perkara. Panjangkan umurku hingga kiamat, dan yang kedua, izinkan aku untuk menggoda Adam dan Hawa dan anak cucunya. Ternyata kedua-dua permohonan Iblis Allah kabulkan. Jangan ditanya, ya Allah, mengapalah kabulkan kehendak Iblis? Kalau tidak akan kami tetap berada dalam syurga. Wah, itu bab lain. Itu pembahasan lain. Secara ringkasnya, sebenarnya Allah jadikan Iblis sebagai penggoda karena Allah ingin menilai iman kita ini murni atau palsu. Dia mesti diuji dengan Iblis. Itu hikmahnya. Tidak ada
perbuatan Allah yang tidak ada hikmah di baliknya. Mesti ada rahasianya. Okey, kita pendekkan cerita. Begitu mendapat keizinan, orang pertama yang menjadi target untuk digoda adalah Adam dan Hawa. Sebab menurut penilaian iblis, Adam dan Hawa lah penyebab utama mengapa dia dilaknat oleh Allah. Itu sebabnya bunyi ayat, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Iblis mendatangi Adam dan Hawa lalu bersumpah, qasamahuma, bersumpah. Mungkin menggunakan istilah demi Allah. Aku diutus oleh Allah kepadamu berdua, laminan nasihin, adalah untuk memberi nasihat, advisor. Oh, aku ni datang bukan sembarang datang. Aku diutus oleh Allah, demi Allah, agar menasihati kamu. Langsung dia nasihati. Kata Allah, apabila kamu berdua ingin kekal dalam syurga, hendaklah kamu makan itu buah. Buah pokok itu itu sebabnya penamaannya menjadi buah khuldi. Khuldi maknanya kekal abadi. Kan kita selalu dengar khalidina fiha, kekal abadi dalam neraka, kekal abadi dalam syurga. Khuldi itu penamaan daripada iblis. Oleh sebab itu hari ini hati-hati. Iblis atau syaitan manusia juga pandai merubah-rubah istilah sehingga kita orang awam tertipu. Allah Subhanahu wa taala sebut, wa ahallallahu al-bai'a wa harramar riba. Allah halalkan jual beli, Allah haramkan riba. Begitu jelas dalam Al-Quranul Karim disebut, riba itu haram kata Allah. Tapi insan telah rubah menjadi faedah. Oh, ada faedahnya, ada gunanya, ada manfaatnya. Ambil riba. Bunga. Betul tak bunga sesuatu yang menarik? Interest. Memang interesting. Sehingga dengan istilah-istilah faedah, bunga, interest, lupa kita akan makna asal riba itu adalah haram. Ini semua kerja-kerja syaitan insan. Sehingga kita yang kurang iman, akhirnya, oh ya, bagus juga. Untung kita dapat riba, untung kita dapat, dan lain-lain. Begitulah sejarahnya. Buah khuldi itu istilah. Karena bila kamu makan, bukankah dengan kata lain, Adam dan Hawa tertipu? Bukan sengaja nak makan buah larangan atau mendekati pokok larangan. La taqraba hadhihi syajarah. Jangan kamu berdua, Adam dan Hawa, dekati pokok ini. Dekati saja tak boleh, apalagi makan buahnya. Iblis tipu dengan cara begitu sambil bersumpah. Jadi ringkasnya, Adam melanggar larangan bukan atas kehendaknya, tapi Adam dan Hawa ditipu. Itu sebabnya begitu mereka berdua makan buah larangan, langsung Allah lucut pakaian syurganya. Pakaian syurganya dilucut oleh Allah. Dan dalam keadaan malu, mereka ambil daun-daun dalam syurga untuk ditutup aurat mereka. Begitu diceritakan dalam Al-Quran. Tapi motif iblis tidak sujud pada Adam bukan tertipu, tapi karena sombong, takabur. Itu sebabnya Allah sebut dalam Al-Quran, Qulna bitu minha jami'a. Maaf. Wa idh qala rabbuka lil malaikati isjudu li Adam. Ingatlah ketika Allah berfirman, sujudlah kamu semua kepada Adam. Semuanya sujud.
illa iblis, kecuali iblis. Iblis saja tidak mau sujud. Lalu apa kata Allah? Aba wastakbara. Iblis enggan dan dia takabur. Wa kana minal kafirin. Itu sebabnya dia termasuk golongan yang kafir, ingkar. Disebut motif iblis itu enggan sujud adalah takabur. Itu sebabnya begitu Allah Subhanahu wa taala tanya, "Ma mana'uka an tasjud idza amartuk?" Apa sebab kamu tidak mau sujud ketika aku perintah tadi? Lihat tu perintah tadi, amartuk. Coba dengar apa jawab iblis. Bukannya insaf, bukannya takut dengan teguran Allah, dia jawab pula, dia cabar Allah. Ana khairum minhu. Aku kan lebih baik dari dia, Adam itu. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Kau cipta aku dari api, sedangkan dia kau cipta dari tanah. Tabiat api itu kan tinggi, tanah pula rendah dan dipijak-pijak. Mengapa yang tinggi mesti sujud kepada yang bawah, yang rendah? Lihat kesombongan. Ini yang Ustaz maksudkan motif Adam melanggar larangan adalah karena tertipu. Motif iblis tidak mau sujud adalah sombong. Atas dasar ini, kata para ulama, orang yang apabila tidak buat suruhan, ada unsur sombong di dalam dirinya. Tapi bila manusia melanggar larangan, biasanya motifnya tertipu, ikut nafsu, digoda oleh syaitan. Atas sebab itu, para ulama menyimpulkan, tidak buat suruhan dosanya lebih besar daripada terlanggar larangan, karena motifnya berbeza. Semua kita tahu, atuk dan nenek kita Adam dan Hawa, begitu ditegur oleh Allah dengan lucutkan pakaian syurga, langsung mereka berdua mohon pada Allah, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Oh Tuhan kami mengaku kami telah berbuat aniaya terhadap diri kami. Sekiranya Engkau tidak ampunkan kami, sudah tentu kami termasuk orang-orang yang merugi. Iblis tidak. Begitu ditegur makin sombong, makin sombong, makin sombong. Sampai pada akhirnya setelah dilaknat dan dikutuk oleh Allah, apa kata iblis? Engkau tidak kutuk aku, kutuklah. Tapi aku minta dua perkara. Panjangkan umurku hingga kiamat, dan yang kedua, izinkan aku untuk menggoda Adam dan Hawa dan anak cucunya. Atas sebab inilah ulama berpendapat, tidak buat suruhan jauhi, tidak buat suruhan dosanya lebih besar. Itu sebabnya, bapak-bapak dan ibu-ibu, ini nasihat ikhlas dari Ustaz. Jangan terlalu bangga kalau anak kita dapat BA, PhD, MBA dari luar negara. Baik tinggal di rumah, tidak bergaul bebas, tidak isap dada, narkoba, tidak minum arak, tidak bergaul bebas. Tapi pada masa yang sama juga tidak salat, tidak tutup aurat, tidak puasa. Jangan kata itu anak yang baik. Jangan kata itu anak yang baik. Itu adalah persepsi yang salah sangat. Salah dari sudut apa? Punya anggapan atau persepsi, kononnya anak apabila tidak buat perkara-perkara tak senonoh, dah eloklah. Walaupun dia sebenarnya tidak buat perintah-perintah Allah Azza wa Jalla. Ini sedikit penjelasan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi rukun yang kedua atau syarat yang kedua dan ketiga, setelah pertama tadi, benarkan saja segala perkhabaran yang datang dari Nabi. Yang kedua, patuhi saja, buat saja apa yang Nabi suruh. Yang ketiga, jauhi saja apa yang Nabi larang. Cuma sedikit panduan. Antara suruhan dengan larangan ini berbeza.
Sebab Nabi SAW bersabda dalam hadis sahih, terhadap apa yang aku suruh buat olehmu, apa yang kamu termampu. Terhadap apa yang aku larang, jauhi olehmu. Ada beza tak? Ada. Ketika menyuruh melakukan sesuatu, Nabi ada tambah. Buatlah apa yang aku suruh, apa yang kamu termampu. Salat fardu yang pada asalnya berdiri, bila sakit lutut, bila paralyzed, bila stroke, kita boleh duduk. Oh, tak mampu duduk, boleh baring. Ini nanti kita akan bahas 2 hari yang akan datang. 2 hari lagi yang akan datang, topik kita adalah azimah dan rukhsah. Azimah itu hukum asal, rukhsah hukum kelonggaran. Lusa insya-Allah kita akan bahas dengan panjang lebar. Itu sebabnya bagi orang yang salat, kalau mereka salat di atas kursi, jangan dihina. Memang ada kebolehan dalam agama. Orang yang sakit, dia ingin puasa juga. Tapi sehari demi sehari, semakin merudum, semakin bertambah sakitnya. Dia boleh tidak berpuasa kalau memang tak mampu dan bayar fidyah. Lebih-lebih lagi mereka yang sakit atau musafir. Itu maknanya ada kelonggaran. Buat apa yang termampu. Ada kaedah dalam ilmu usul. Ma la yudrak kulluh, la yutrak julluh. Apa yang kamu tidak mampu melakukan semuanya, maka jangan ditinggalkan semuanya. Jika kamu tidak mampu melakukan semuanya, jangan tinggal semuanya. Oh, kita jealous, cemburu. Ada orang buat tahajud, ada orang. Hadirin dan hadirat serta para pendengar yang saya hormati. Kita jelas ada orang yang salat tarawih ayatnya panjang-panjang. Kita tak hafal. Kita boleh baca ayat pendek. Malah tak baca ayat pun yang dipanggil dengan surah atau ayat lazim, itu hanya sunat. Oh, dia hafal, kita tak hafal. Lalu kita bentang Al-Quran di atas stand untuk kita baca, untuk salat-salat sunat seperti tarawih. Tak jadi masalah. Ini yang dimaksudkan. Apa yang kamu tidak mampu buat semuanya, jangan tinggal semuanya. Akhirnya karena tak mampu membaca surah-surah panjang, lalu kita tidak salat tarawih. Malah kita berani mengatakan, setiap rakaat tarawih baca Al-Fatihah saja pun dah cukup. Atau Al-Fatihah dengan surat Al-Ikhlas semuanya pun dah boleh. Ini maknanya. Apa yang kamu tidak dapat melaksanakan semuanya, jangan tinggal semuanya. Tetapi berbeza terhadap apa yang aku larang, kata Nabi, jangan buat. Nabi tidak sambung dengan tinggalkanlah semampunya. Nah, kita yang minum arak biasanya sebotol sehari. Oh, saya sekarang dah tobat, Pak Ustaz. Tak sebotol lagi. Cuma 1 gelas kecil saja. Itu yang termampu. Oh, tak ada istilah termampu. Terhadap apa yang aku suruh, buat apa yang kamu termampu. Terhadap apa yang aku larang, hendaklah kamu jauhi. Nah, kita sampai sekarang syarat yang keempat, terakhir. Pertama, benarkan apa saja yang Nabi khabarkan. Yang kedua, patuhi saja, buat saja apa yang Nabi suruh.
Yang ketiga, jauhi saja apa yang Nabi larang. Dan yang keempat, ini kadang-kadang agak sensitif bagi setengah umat Islam. Apa dia? Allah na'budallaha illa bima syara'. Kita jangan beribadat pada Allah kecuali sebagaimana yang telah ditetapkan oleh baginda. Beribadat pada Allah, jangan beribadat pada Allah kecuali kalau ingin beribadat juga mesti ikut cara yang telah digariskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah na'budallaha illa bima syara'. Apa yang Nabi syariatkan? Apa kata Nabi? Sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kamu sebagaimana kamu tengok cara aku salat. Khudhu anni manasikakum. Ambil hanya daripadaku cara pelaksanaan ibadat haji umrahmu. Dari mana kita miqat? Macam mana pakaian lelaki ketika ihram? Juga bagaimana wanita? Tawaf mengelilingi Kaabah bermula dari mana dan berakhir ke mana? Berapa pusingan? Sa'i, Safa, Marwah, berapa mundar-mandir? Melontar jamarat dengan batu berapa biji dan batu sebesar apa? Wukuf di Arafah berapa hari bulan? Kesemuanya itu mesti ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu maksudnya. Dengan kata lain, jangan buat bid'ah dalam urusan agama. Lebih-lebih lagi dalam bab ibadat. Malah mendakwa pula dengan penambahan sana sini sesuatu ibadat. Kononnya ibadatnya menjadi lebih sempurna. Salah sangat. Anggapan macam itu menunjukkan tidak mantap dua kalimah syahadatnya. Itu sebabnya rukun Islam dimulai dengan dua kalimah syahadat. Lambang akidah kita. Mentauhidkan Allah, ikut Rasulullah. Itu didahulukan. Dalam sejarah, Nabi mantapkan ini makan masa 12 tahun. Baru kemudian tahun yang ke-13 ada ibadah salat. Baru 2 tahun kemudian baru ada puasa, zakat, haji. Semuanya itu adalah setelah mantap dua kalimah syahadat. Yaitu asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Nah, bahagian ini pula lah, minta maaf kalau Ustaz katakan umat Islam Nusantara kurang beri perhatian. Coba tengok apa yang kita sebut beberapa hari yang lalu. Rukun la ilaha illallah, syarat la ilaha illallah. Hari ini pula syarat Muhammad Rasulullah. Sesuatu yang apabila tidak memenuhi rukun dan syarat, apa hukumnya? Tidak sah. Yang penting pengajarannya, ibadat kita boleh mengakibatkan terbatal. Sebagaimana kita dah jelaskan dengan panjang lebar. Ingat ya, hadirin dan hadirat, keringkasan tafsir ayat 110 Al-Kahfi, Ustaz dah masukkan tadi malam untuk kita rujuk. Dan syarat syahadat risalah ini pun Ustaz akan tulis di Facebook. Keempat-empat perkara tadi dengan sedikit penjelasan. Ustaz menginginkan kita bukan hanya dengar ceramah dalam YouTube, tapi kita juga ada pegangannya. Salin kalau perlu dan beri, edar-edarkan kepada anak, cucu dan kawan-kawan supaya manfaatnya lebih banyak. Share dengan kawan-kawan. Kalau kita yang menjadi penyebab orang lain itu tahu, kita juga akan dapat pahala. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ad-dalu ala khairin kafa'ilih." Ustaz pernah baca hadis ini dan ini hadis sahih. Ustaz pernah dipanggil untuk ceramah di Qatar.
Hari terakhir setelah seminggu, Ustaz ingin beri oleh-oleh, pergi ke mallnya. Di mall itu terpampang pengumuman, datang Tuan Syekh dari Mesir, namanya ini. Telah datang Tuan Syekh Imam ini dari Arab Saudi. Telah datang ini. Mereka akan berceramah di Masjid Anu dengan topik Anu. Dan bahagian bawah dari pengumuman ini ditulis hadis tadi. Ad-dalu ala khairin kafa'ilih. Barang siapa yang memberitahu kepada orang lain, yang menunjuki orang lain sesuatu perbuatan, maka dia akan mendapat sama dengan dia berbuat sendiri. Maksudnya, dengan pengumuman tersebut, setiap orang pergi mall tengok. Taruhlah ada 100 orang tertarik untuk hadir. Akhirnya mereka pergi ceramah-ceramah tersebut. Yang menulis pengumuman itu sebagai pendorong orang itu pergi karena tahu, karena dia yang beritahu, yang menulis itu dapat 100 orang yang dapat pahala itu, dia terima semuanya. Ini antara lain juga dalil. Pertanyaan jemaah semalam kalau tak salah, atau 2 hari yang lalu. Perlukah kita hadiah Fatihah kepada Rasulullah? Ustaz jawab, tidak perlu. Lalu Ustaz bawa satu hadis. Siapa yang mengajar seseorang suatu kebaikan, lalu orang yang diajarnya itu melakukannya, maka dia yang mengajar orang tersebut dapat pahala sama betul dengan orang yang melaksanakannya dengan tidak dikurangi sedikit pun. Siapa yang mengajar sesuatu yang tak elok, dosa, lalu orang yang diajarnya, umpamanya mengajar sihir, black magic dan lain-lain, melaksanakan kejahatan itu, maka dia juga dapat dosa sama dengan dosa orang yang melakukan dosa dengan tidak dikurangi sedikit pun. Ditambah dengan hadis ini, ad-dalu ala khairin kafa'ilih. Orang yang menganjurkan akan sesuatu akan dapat pahala sama dengan orang yang melaksanakannya. Oleh sebab itu, dari mulut siapa kita tahu Al-Fatihah? Mula-mula yang mengajar kita Fatihah adalah Rasulullah kepada para sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali dan lain-lain. Lalu mereka sahabat sebarkan lagi kepada tabi'in, kepada tabi'in, kemudian sampai hari ini. Yang mengajarnya adalah Rasulullah. Coba fikir dengan logik. Di mana perlunya hadiah lagi untuk Rasulullah? Automatically, baginda akan dapat segala kebaikan yang beliau telah sampaikan pada umat. Semuanya tertumpu kebaikan itu untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu amalan orang-orang kita ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam Al-Fatihah sebenarnya tidak ada asas sama sekali. Lihat buku Fiqhus Sunnah oleh Said Sabiq. Beliau ada ulas bab ini. Berbalik kepada persoalan. Nah, karena masa hanya ada 20 minit lagi dan Ustaz 11.30 mesti menuju ke suatu tempat, ada hal yang perlu Ustaz jelaskan atau Ustaz kerjakan, dapat izin untuk pergi ke suatu tempat. Jam 12 mesti berada di suatu tempat. Jadi Ustaz akan berhenti pada jam 11.30 tepat, insya-Allah. Oleh sebab itu, sebagaimana yang Ustaz buat pagi tadi, kesimpulan pelajaran semalam, insya-Allah petang nanti Ustaz juga akan kirim pada Facebook kesimpulan pelajaran kita pada hari ini. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu, mudah-mudahan ada manfaatnya. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Papa jawab singkat dulu sini. Banyak tak, Bang? Okay, tak apa.
Papa dah cakap tadi macam itu. Okeylah. Pak Ustaz, kalau puasa anak-anak kena qada. Jadi bagaimana pula tentang salat fardu yang kedua ibu bapa tinggalkan? Apakah anak-anak perlu qada? Tidak. Puasa perlu diqada. Tak mampu qada, bayar fidyah terhadap puasa yang ditinggalkan oleh ibu bapa. Semalam Ustaz dah jelaskan. Tetapi salat mak bapa tak payah diqada. Kita yang masih hidup pun telah meninggalkan masa muda banyak salat. Itu pun ada dua pendapat. Ada yang mengatakan cukup taubat saja, ada yang mengatakan qada. Tapi untuk orang yang sudah meninggal dunia, confirm tak perlu diqada salatnya. Kalau diqada pun hanya puasanya. Itu pun puasa nazar. Sedangkan puasa Ramadan menurut setengah ulama cukup dibayar fidyah sahaja. Okey. Pak Ustaz, nak kepastian sama ada jika seseorang itu masuk ke dalam, ingin kepastian jika seseorang itu masuk ke dalam badan bukan melalui rongga tetapi melalui bahagian lengan, umpamanya suntikan macam dekat hospital, batalkah puasa mereka? Jazakallahu khair Ustaz. Jawabnya, segala yang masuk bukan melalui rongga tidak membatalkan puasa. Seperti umpamanya injection, suntikan atau yang seumpama dengan itu, bukan dari rongga, maka tidak batal puasanya. Ustaz, ada yang mengatakan Imam Mekah memberi nasihat yang sungguh praktikal. Beliau mengatakan untuk 10 akhir Ramadan, sedekah RM1 setiap malam. Jika jatuh malam itu malam Lailatul Qadar, maka itu bermakna seolah-olah kita telah bersedekah setiap hari selama 84 tahun. 84 tahun itu 1000 bulan. Sedekah RM1. Salat 2 rakaat setiap malam. Jika itu berlaku di malam Lailatul Qadar, bermakna kamu telah salat selama 84 tahun. Yang ketiga, terakhir, jika membaca surat Al-Ikhlas 3 kali setiap malam, itu bermakna kamu telah mengkhatamkan Quran sebanyak 84 tahun. Ini dikatakan nasihat dari Imam Mekah. Ustaz tidak pasti. Ustaz tak pernah tanya pada beliau. Kalau dikatakan hadis, kita boleh cari. Ini kata-kata Imam Mekah. Ustaz hanya ingin katakan, Ustaz tidak pasti. Tetapi tentang kelebihan Lailatul Qadar, memang kita tak nafikan. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Nah, untuk jawaban lebih lanjut, next week, Ustaz akan bahas khas tentang Lailatul Qadar dan takdir. Lailatul Qadar dan takdir itu pembahasan pada minggu hadapan insya-Allah. Satu lagi terakhir, berdasarkan WhatsApp yang masuk kepada Ustaz, ada diberitahu terdapat dalam Al-Quran dan hadis 2 perkara yang tidak akan masuk ke tanah haram, iaitu Dajjal dan Ta'un atau penyakit berjangkit wabak. Oleh itu, bagaimana COVID-19 boleh berlaku di Mekah? Kononnya, kepada yang tanya, dikatakan, ada jaminan dari Al-Quran dan hadis Nabi. Tanah haram Mekah tidak boleh masuk Dajjal dan tidak boleh masuk penyakit wabak. Ustaz ingin perbetulkan pandangan ini. Yang dapat jaminan daripada Allah dan Rasul. Yang lebih tepat menurut jaminan daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam. 2 tanah haram Mekah dan Madinah tak boleh dimasuki oleh Dajjal dan tidak terdapat mana-mana dalil atau hujjah. Kononnya Mekah dan Madinah tidak boleh dilanda oleh wabak.
Bila kita lihat sejarah, sejak di zaman Abu Bakar lagi, pada tahun 18 Hijriah. Betul tak tahun itu Abu Bakar sebagai khalifah? Oh, wabak melanda Madinah, Makkah. Sampai 25,000 meninggal dunia. Begitu juga pada tahun 300. Begitu juga sebenarnya wabak telah turun. Zaman dahulu lebih dahsyat dari sekarang. Makkah lengang daripada orang yang haji dan berbulan-bulan dan bertahun-tahun. Kita pula selalu hubung kaitkan dengan adanya COVID-19 ini menunjukkan dekat kiamat. No, itu bukan, kita tak nafikan kiamat memang dekat, tetapi wabak yang melanda dunia zaman itu lebih dahsyat dari sekarang. Okey, kita ingin jawab berdasarkan apa yang ditanya hari ini. Minta maaf ya kalau tidak sampai habis, kita akan sambung esok. Ustaz, 10 malam terakhir makin hampir. Selain salat, zikir, doa, baca Quran, sedekah, apalagi yang seseorang hamba Allah boleh buat, Ustaz? Zahra Ahmad. Salat, zikir, doa, baca Quran, sedekah. Sebenarnya amal saleh sangat banyak dalam ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tak terkira banyaknya. Hanya saja 10 Ramadan yang terakhir itu salah satu yang dianjurkan sangat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah i'tikaf. Mungkin bahagian itu kalau dia dilanjutkan lagi PKP ini, lockdown, barangkali kita tidak boleh i'tikaf. Sebab syarat i'tikaf mesti dalam masjid. I'tikaf mesti dalam masjid. Atau surau. Walaupun rumah kita besar, ada satu ruangan dikhaskan untuk ibadat bersama, berjamaah, tak boleh untuk i'tikaf. Sebab itu namanya Masjidul Bait. Itu namanya masjid rumah. Masjid rumah hanya untuk family, tak boleh untuk i'tikaf. I'tikaf yang paling baik adalah di masjid yang ada Jumaatan. Atau paling kurang secara rutin surau itu ada jemaah setiap hari 5 kali sehari semalam. Jadi Ustaz ingin tambah selain amal-amal itu dah bagus dah, iaitu i'tikaf. Cuma sayangnya untuk kali ini kita tidak dapat melakukan i'tikaf bila lockdown ini diteruskan. Baik, berikutnya. Untuk itu, kalau Ustaz masih ingat, nanti ketika membahas tentang Lailatul Qadar, Ustaz akan tambah lagi beberapa amalan. Ada yang mengatakan untuk masakan yang lebih sedap, bacalah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Fatimah binti Rasulillah. Adakah ini boleh memesongkan akidah? Yes. Ustaz yakin ini adalah ajaran Syiah yang menyebut-nyebut tentang Fatimah ini. Kita respect Fatimah adalah anak Rasulullah yang paling baginda sayangi. Tetapi orang-orang Syiah selalu sebut-sebut. Sampai-sampai dalam syahadat mereka, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah wa asyhadu anna, disebut Ali, Fatimah, Hasan, Husain. Itu sebabnya bagi pandangan Ustaz, Syiah dah masuk ke Nusantara ini ratusan tahun yang lalu. Sebelum datangnya Syiah masuk ke Malaysia melalui revolusi Khumaini. Banyak yang terpengaruh dari sudut politik, iaitu masuknya Syiah melalui Khumaini, iaitu revolusi Iran. Tapi sebenarnya ratusan tahun sebelum revolusi, Syiah dah masuk melalui tarikat-tarikat. Sebabnya banyak tarikat-tarikat yang menyebut
Dalam doa mereka, khasnya dukun-dukun bila membaca pada air, puh kanan, puh kiri, berkat kederat Sayyidina Ali, disebut Ali, Fatimah, semuanya itu unsur-unsur Syiah yang masuk ke Nusantara sejak ratusan tahun yang lalu. Itu sebabnya mengapa ajaran Arqam itu diharamkan oleh JAKIM. Karena di dalam syahadat yang diajar ada menyebut Ali, Fatimah, Hasan dan Husin. Ustaz bimbang yang mengajar ini, bila tidak sedap ini, makanan hendaklah dibaca asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Fatimah pula. Oh, bahaya. Bahaya. Akidahnya jadi rosak. Saya tidak tanya Ustaz, kitab syarat syahadat risalah yang dibincangkan Dr. Abdullah Yasin ini ada jual ke? Kalau ada, saya tidak beli. Masjid Mukmin Pek Macang. Ada. Sila layari Ustaz punya Facebook dan kontak number tersebut. Ada beberapa orang yang Ustaz dah nasihatkan supaya layan siapa yang minta dikirim. Tak ada masalah. Silakan. Buku tersebut masih ada stoknya. Nama bukunya Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah Jilid 1. Ini dia. Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah Jilid 1. Ustaz, bagaimana kalau kita baca surah dalam salat sunat dengan guna handphone? Contoh, waktu tahajud. Karena waktu itu tiada gangguan talian. Okey. Hadirin dan hadirat, kalau ulama sepakat mengatakan kita boleh baca Quran yang kita bentangkan dengan stand, Ustaz juga dapat fatwa dari seorang ulama, kita juga boleh baca Quran kecil. Sekedar kita lipat-lipat ini, dia tidak sampai membatalkan salat kita. Umpamanya, pegang, kita baca. Sekedar pergerakan ini tidak membatalkan. Sebab ada satu kaedah, segala pergerakan dalam salat demi kesempurnaan salat tidak membatalkan salat. Oleh sebab itu, satu juga yang disebut, kita pegang handphone, kemudian kita hanya tekan atau scroll, itu semua tidak membatalkan. Dengan ringkasnya, boleh hukumnya kita salat membaca surah dari handphone. Tidak ada masalah. Cuma sebagai tambahan, yang Ustaz tidak setuju dan juga tidak setuju oleh banyak ulama di Timur Tengah. Imam baca Quran, kita semak melalui handphone. Sebab ini bercanggah dengan firman Allah. Wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bila Quran dibaca, hendaklah kamu dengar dan kamu diam. Bukan semak. Dengar dan diam. Assalamualaikum, kata Abdul Jalil Osman. Adam, Hawa dan Iblis diusir dari syurga. Soalan saya, adakah syurga yang dijanjikan Allah nanti sama dengan syurga yang disebut dalam ayat 38 Al-Baqarah? Hadirin dan hadirat, masalah syurga ini urusan Allah. Cuma kata ulama tafsir, syurga itu dia berada di langit. Kesimpulan itu diambil karena Allah gunakan ihbitu maknanya turunlah. Bila menggunakan istilah turunlah bermakna mesti dari atas. Adapun kita masuk syurga, apakah syurga yang sama sebagaimana syurga Adam? Ada baiknya kalau kita padakan sampai di situ. Yang mustahak usahakan sajalah agar kita masuk syurga.
syurga itu di mana tempatnya, itu sebaiknya jangan kita bahas. Yang jelas bukan di dunia ini. Baik, Ustaz, Assalamualaikum. Ustaz, kenapa anjing dihina seumpamanya seolah-olah sama taraf seperti khinzir? Mohon pencerahan, Ustaz. Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam Al-Quran, jangan kamu tanya apa yang aku kata, tapi akulah yang layak bertanya apa yang kamu buat. Walaupun tentang pengharaman anjing ini tidak dapat dalam Al-Quran, tapi dalam hadis Nabi yang sahih. Sehingga para ulama fiqh mensetarafkan najis babi dan anjing ini sama, yang dipanggil dengan najis mughallazah, najis yang berat, dan untuk membersihkannya mesti pertama dengan air tanah, kemudian 6-7 kali, kemudian dengan air mutlak. Jadi kalau ditanya mengapa anjing dihina sedemikian rupa, itu bukan, kalau kita faham apa yang Ustaz katakan tadi dan semalam, segala ucapan Nabi adalah benar berlaku sebab itu wahyu. Mengapa perlu tanya? Kita tak semestinya tahu apa hikmah di balik arahan atau ketetapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau tidak tanya, pastikan dulu masuk syurga. Kalau jumpa Nabi Muhammad nanti dalam syurga, tanya. Itu baru boleh. Sekarang, syarat ketiga, wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Jauhi saja apa yang Nabi larang. Apa hikmahnya? Macam Ustaz sebut. Ada orang bertanya mengapa zuhur, asar, isya 4 rakaat? Mengapa maghrib 3 rakaat dan subuh 2 rakaat? Bukankah zuhur, asar ketika itu manusia busy, sibuk dengan kerja-kerja duniawi? Mengapa masa yang begitu lapang, waktu subuh hanya 2 rakaat? Ini namanya ta'abbudi. Segala ketetapan Allah, katakan saja sami'na wa ata'na. Jangan tanya. Tahukah kita, tak tahukah hikmahnya, patuhi saja. Wallahu a'lam. Lagi bang? Natra. Bolehkah stand Al-Quran digunakan untuk salat fardu? Untuk salat fardu, membaca Quran sebaiknya jangan. Untuk salat fardu, bacalah mana ayat yang kita hafal sahaja. Para ulama sepakat mengatakan kebolehan membaca Quran, termasuk tadi dengan handphone, hanya untuk salat-salat sunat sahaja. Itu fatwa yang lebih tepat. Ustaz, selawat tafrijiyah itu adakah bid'ah jika dipraktikkan? Tafrijiyah, Allahumma salli ala nabiyina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha min jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha asal ghayati min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma salli ala. Nariyah lain. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha. Kalau tak salah itu tafrijiyah atau najiyah. Kalau yang dimaksudkan oleh penanya ini, Lili Luqman, selawat yang Ustaz baca ini, itu telah dibahas oleh ulama di Timur Tengah, antara lain oleh Syekh Abdul Aziz bin Baz, Mufti Arab Saudi, Allah yarhamu. Kata beliau, tidak salah. Yang macam itu tu boleh. Sebab semuanya menggunakan istilah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha. Ya Allah,
berilah selawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan selawat tersebut. Dengan selawat tersebut, biha itu bisalah. Biha itu maknanya kita bertawasul dengan selawat. Ini di antara jenis bertawasul dengan amal ibadat. Sebab selawat itu adalah ibadat. Yang tidak disetujui ini bila kita bertawasul dengan diri Rasulullah. Dengan diri Rasulullah. Setelah baginda wafat, lalu kita bertawasul kepada Allah dengan diri atau kedudukan Rasulullah. Tidak. Tapi dengan selawat kita kepada Allah, kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu sebabnya digunakan bihi. Itu sebabnya digunakan biha. Selawat itu muannas, feminin, bukan bihi. Bihi itu adalah untuk diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat, Ustaz mohon diri sebab sudah jam 11.30, setengah jam, kemudian jam 12 Ustaz mesti ada di suatu tempat, ada keperluan yang sangat mustahak. Sampai di sini dulu, mudah-mudahan ada manfaatnya. Soalan-soalan yang berbaki itu Ustaz akan cuba jawab esok insya-Allah, atau kalau Ustaz sempat. Tapi Ustaz kira lebih baik Ustaz jawab melalui ini daripada Ustaz jawab, sebab itu hanya dapat faedah orang berkenaan saja bila Ustaz type nanti dalam balas. Segala yang baik yang Ustaz dah sampaikan berdasarkan Quran dan Sunnah itu adalah datangnya dari Allah. Segala silap salah atau tersilap kata itu dari kekurangan Ustaz sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.